ada, yakinlah, yakin. Dalilnya pang, nah kada tahu aku nah. Ya kah? Kenapa jadi kada tahu? Kadada dalil. Dalil ini sebahagian ulama semalam disebut dengan ilmu karena kada belajar. Nah, jadi yang bujur itu keyakinannya bulat disertai dengan dalil. Dapatnya dalil ini dengan sebab belajar. Maka belajar ilmu itu hukumnya wajib. Lah, jadi selama kita kada belajar, selama itu kita menanggung dosa meninggalakan kewajiban menuntut ilmu agama. Jadi jangan tinggalakan majelis-majelis ilmu, ya kan? Kalau pian handak urusan mudah rajaki, yakin-yakin duduk di majelis ilmu. Siapa nang mamadahakan? Nabi Muhammad atau Allah lewat lisan Nabi Muhammad. Ujar Nabi, "Inna thalibal ilmi taqabbalallahu birizqihi." Sesungguhnya itu mun pian belajar ilmu di pesantren itu harfut taukid, ujar bahasa kita jaka maknanya tu bujur nah jar Nabi. Padahal jaka kada ditaukiti, ditekanakan, kita harus yakin dan percaya nang disampaikan Nabi tu pasti bujur. Nabi pernah memadahakan lawan para sahabat, kena datang jar Nabi satu masa, nang di masa itu jar Nabi umatku itu ketuju minum minuman keras dan disertai dengan penyanyi-penyanyi atau wanita-wanita nang bejoget di antaranya. Dulu di zaman Nabi kadada itu. Ya kah? Jadi minum-minuman itu minum-minuman aja. Kena ada wayahnya jar Nabi satu masa nang mereka itu minum minuman keras dengan berbagai macam nama pulang. Dulu khamar aja. Ya kah? Dulu khamar aja nang diulah mereka dari anggur. Wayah ini kada salah nang disampaikan Nabi. Satu dengan nama nang banyak. Apa mangaran-ngarannya, Mang? Model kada tahu nih lah. Apa topi miring, iya. Vodka, iya. Apalagi sabu, iya. Salah lah pandir Nabi? Kada salah. Pasti terjadi. Dan disertai dengan penyanyi-penyanyi, jar Nabi. Ya ayo ini. Wahini, ya kan, karaoke-karaoke mun kada kaitu kada payu. Nah, jadi oleh karena itu, apalagi masalah ini. Jadi jar Nabi, sesungguhnya urang nang menuntut ilmu, taqabbalallah. Taqabbala yataqabbalu, taqabbala tu fi'il madi. Ya kan? Jaka bahasa kita bujur nah jar Nabi. Urang nang menuntut ilmu tu bujuran dijamin Nabi, dijamin Allah birizqihi, dengan urusan rajakinya. Jadi jangan takutan nang ai seminggu sakali mahadiri majlis ilmu, kalu ai hilang 100 juta, tu jangan takutan. Bagawi, bagawi pian menuntut ilmu jangan ditinggalakan. Bausaha, bausaha hadir di majlis ilmu jangan kada sampat. Kalau handak Allah menjamin rajaki kita. Seberataan dijamin Tuhan ai rajaki. Cuman maksud hadis di situ ada rajaki nang khusus Allah bari lawan urang-urang nang duduk dan menuntut ilmu agama. Nang nyata pian handak makan kira-kira wahini kurang awaknya aja, hadir ja pian cacarian majlis ilmu imbah isya tuh. Ada aja kira-kira, paling kada banyu putih, artinya rajaki itu. Nah, jadi ini hadis Nabi sebuting gin kita kada boleh kada percaya. Ya kan? Nah, dapatnya dalil tentang keyakinan lawan Tuhan itu kada kawa mulai kecuali dengan cara menuntut ilmu. Nah, sedangkan nang kedua ini inya yakin, cuman ditakuni dalil inya kada tahu. Cuman ini masih dikatakan taklid nang sahih, bujur ja keyakinan urang tuh. Cuman berdosa lah, berdosa. Di mana dosanya? Kada menuntut ilmu agama. Dua sudahlah. Jadi jangan mengkawa di nomor satu tadi. Ya kah? Yang ketiga, jazam tiada muwafaqah. Nah, ini keyakinan nang kada sesuai. Kan tadi jazam muwafaqah, ada ini jazam tiada muwafaqah. Keyakinan nang kada sesuai pada hak dengan dalil. Keyakinannya tuh kada pas, cuman dalilnya ada. Paham lah? Contohnya ada dong. Maka inilah yang dikata jahil murakkab. Jahil tuh bahasa kasarnya bungul. Murakkab itu besusun. Inya tuh kada tahu, cuman inya kada sadar inya tuh kada tahu. Bakakarasan, bakakancangan, padahal inya tuh kada tahu jua. Nah, ini jahil murakkab ngarannya. Amunnya ditakuni, ikam tahulah, kada tahu tuh jahil aja. Kalau ditakuni, ikam tahulah lawan Guru Haidir jar. Tahu ai, padahal kada pernah melihat, ini jahil murakkab ngarannya. Apa bahasa kita, sok tahu kah? Ya kah? Sok tahu lah, padahal kada tahu. Nah, yang ketiga ini, ini ngarannya di jahil itu apa namanya, berlapis. Nah, urang ini keyakinannya salah, cuman dalil urang tuh ada. Apa contohnya? Contohnya, ya kan? Maka bequran dalilnya. Ini untung-untung bequran ada, nang kada sing Quranan dalilnya, nang betamat sembahyang akhirnya. Lalu ujar inya, inya kenapa pian kada sembahyang lagi? Karena dalil Qur'annya ada, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Tuhan engkau sampai datang keyakinan di hati ikam. Jadi sampai yakin ja. Apabila yakin sudah lawan Tuhan, ampih am menyembah, sembahyang kada lagi. Ya kan? Ini dalilnya ada, cuman keyakinannya nang pesalah. Ar-Rahman 'alal 'arsyistawa. Bermula Allah nang bengaran Rahman, 'alal 'arsyistawa, bersemayam di aras. Ya kan? Ini keyakinan nang salah, cuman dalilnya ada. Allah itu ada, cuman adanya Tuhan kada mau bertempat. Dan Allah Maha Suci dengan tempat atau waktu atau masa. Jangan dipadahkan Tuhan ada duduk di aras, syirik hukumnya. Ya kan? Tuhan itu adalah ada di mana adanya, ada di mana-mana. Bebilanglah kada. Oh, kaya apa itu? Lalu kena datang dalil nang lain, laisa kamitslihi syai'un. Adanya Tuhan itu kadada kawa disamaakan dengan apa-apa. Itu tauhid. Memang tauhid ini taanu sedikit lah. Ya kan, mengaji sambil ngantuk nih, mengaji sedikit. Makanya anu minum ja kopi tuh. Mun habis ulah ke dapur. Jadi Allah kan ada, Allah tuh jar bersemayam di atas arsy. Itu kada taklid kita ahlu sunnah. Allah itu kada bertempat, mulai. Maka ulun ingat nasihat guru-guru bahari, ya kah? Ujar sidin, jangan takutan ikam nangai ditempatakan bagawi di manakah, ya kah? Ikam di Banjarbaru makan minum bebaju aja. Maka ikam bertempat di mana pun, ujar sidin, insya Allah yakin-yakin pacangan makan minum jua. Kenapa? Karena Tuhan nang di Banjarbaru sama aja lawan Tuhan nang di Kuala di sini. Ya kah? Sama. Jaka berbeda, jaka Tuhan tuh di Banjarbaru aja bertempat, Kasian kita nang di sini. Amun Tuhan tu bagana di arasnya, nang kaya apa urang bumi? Nah, jadi adanya Tuhan itu kada batempat. Iya kah? Nah, ini keyakinan nang salah cuman beisi dalil. Beisi dalil. Ada kita ini menengah, Jabariyah kada, Qadariyah kada. Ada sebahagian jua keyakinannya bujur, ya kah? Keyakinannya itu bujur dengan dalil, keyakinannya itu salah tapi dalil tadi banyak. Jadi ada sebahagian orang nang berusaha, cuman di dalam diri dan hatinya itu seakan-akan usaha itulah nang menyugihakannya. Nah, kita kada kalangan itu. Itu bubuhan urang nang Qadariyah. Inya beisi dalil, dalil Qur'annya, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Kadada nang didapat oleh manusia kecuali apa nang diusahainya. Jadi mun inya handak sugih, inya bagawi, pasti sugih. Itu Qadariyah ngarannya. Ya kah? Itu Qadariyah. Ini mun kaini pian kada batuhan ngarannya. Ini nang bisa kaini kena ujungnya nah. Kada siap menerima ketentuan tu Tuhan. Ya kah? Kada siap. Manapal sudah ini, suara nang kaya ini, pasti sudah pacangan duduk. Eh, sakalinya kada. Ya, nang kadang-kadang timbul kaini. Kenapa? Kada batuhan. Usaha, usaha. Cuman kita baisi Tuhan nang Maha Kuasa dan Maha Bakahandak. Ya kah? Tuhan kada handak kaya apa? Biar pian bausaha. Jadi usaha tadi sesuai dengan syariat. Ada jua sebahagian nang kada sing usahaan. Ya kah? Dalil jua inya. Dalilnya apa? Allahul ladzi khalaqa, dalilnya, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Apapun nang melatak di dunia ini, Tuhan nang menjamin rajakinya. Beranai aja. Ya kan? Ini bujurlah taklidnya salah. Kenapa? Karena kita duduk di tengah. Bebuhan ini ngarannya Jabariyah. Ya kah? Urusan Jabariyah. Ini gin sembahyang kada inya. Ini surga neraka urusan Tuhan ja. Mun Tuhan handak ke surga, surga. Mun Tuhan handak neraka, neraka. Baapa baamal. Nah, ini bebuhan Jabariyah ngarannya. Ya kah? Urang-urang nang menghilangkan syariat atau usaha. Kita khairul umur ausatuha, menengah. Jabariyah ada, Qadariyahnya ada. Iya nang dalil Al-Quran, ujar Allah, "Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Apabila kalian selesai sembahyang, selesai maingat Tuhan, maka carilah karunia Tuhan. Nang melaut, melaut, nang ke kantor, ke kantor, nang behuma, behuma. Ya kan? Cuman tetap di hati kahandak dan kuasa hanya milik Allah. Amun bahasil, alhamdulillah, Tuhan memberi. Kalau kada bahasil, Bang, itulah sudah. Ya kan? Kahandak makhluk ni kada memberi bekas. Kahandak Tuhan memberi bekas. Jadi nyaman, Mang lah, mun mamandir tauhid ni nyaman hidup. Cuman mun sudah ditimpa, nah itu ngarannya ujian. Makanya rukun iman diandak nomor 6 itu percaya dengan qada dan qadarnya Tuhan. Belajar tauhid cuman kada percaya dengan ketentuan, kada sabar lawan ujian, kada syukur lawan nikmat, itu kada makrifat ngarannya. Itu sekadar belajar. Makanya diuji kita. Iya kan? Jadi mun sudah melihat Allah nang Maha Kuasa tuh, kita nang miskin jangan berputus asa, kadada celah berputus asa. Ya kan? Kita nang sugih pun kada boleh sombong karena Tuhan Maha Kuasa. Mudahan hati kita kawa nang kaya itu tuh. Ya soalnya bahaya kita nih kan kena mati nih. Sebelum mati itu nang penentuannya, Mang ai. Kadang-kadang Allah kirim penyakit. Kalau di hati kita, ya kah, berkeyakinan bahwasanya nang mati jua aku nih jar, kesesakitan, nang mematiakan itu penyakit, lalu kita mati, ini mati dalam keadaan syirik. Ada kedua nang mematiakan selain Tuhan. Atau umpamanya imbah garing lalu beobat, ya kah? Yakin pian obat ni nang pacangan menyembuhkan, pian minum, ternyata mati. Ni mati dalam keadaan syirik jua kena hukumnya. Ada nang menyembuhkan selain Tuhan. Nah, ini belajar tauhid nih, ya kah? Artinya makan tuh kanyang, cuman bisa makan tuh kada kanyang. Itu kena hukum adat ngarannya. Jadi mudah-mudahan hidup kita nih ingat lawan Tuhan, makrifat lawan Tuhan. Jadi apapun ujian, apapun gawian, maka menuntut ilmu paling kada mangai di sini barang kita bertauhid, keluar kena kada tahu. Amun urang bertauhid nih lah rajaki sudah, ya kan? Nah, kita menuntut ilmu nih mencari ridho Allah. Dapatkah kadakah nasi, kaya itu pang bahasanya nih, ya kah, bahasanya. Kalau kita diuji nih kada cukup nasinya, nah berarti kita belum lagi makrifat. Nah, jadi rajaki ini memang imbah ini gin kita kada tahu dapatkah kadakah nasi ini, kada tahu kita. Jadi rajaki itu urusan Tuhan, cuman kita berusaha, berusaha, ya kah, syariat ngarannya. Maka menuntut mencari nang dicari itu begawi nang dicari ridho Tuhan, menuntut ilmu nang dicari ridho Tuhan, melajari urang nang dicari ridho Tuhan. Mun sudah itu nang pian cari, insya Allah dunia pun berkiblat lawan pian. Ad-dunya kiblatud dunya al-insan. Dunia ini berkiblat lawan manusia. Wa kiblatul insan Allahu Rabbi. Kiblat manusia ini ya Tuhan. Maka apapun gawian pian mangai turun rumah, mudahan kawa berniat mencari ridhonya Allah, ridhonya Allah. Ya mun sudah pian dapat ridho Allah, biar manusia sarik, biar sejamaahan kada ketuju, ya kah? Mun Tuhan ridho. Mun mencari ridho manusia ini kada ada habisnya. Ini berataan pian kada mungkin ketuju lawan seikung, pasti kena seikung pada seikung. Jadi kada kawa untung kita diisi Tuhan tuh sebuting ja. Jaka banyak kaya Tuhan seikung ridho, seikung kada ridho samanya Tuhannya. Bah ngalih. Han syukur kita diisi Tuhan satu. Maka